telur. Tapi itu bisa ini, kasi sensor apa sih bisa? Maksudnya kalo su sampe lama-lama bisa sensor sih bisa? Sensor maksudnya? Maksudnya potong-potong tu. Bisa. Ade beli apa? Ini? Lombok? Dalam, kan? Wah, ngalah tau lah. Ade, ade, ade. Ade. Masuk, masuk. Ade. Ade, masuk. Pica-pica tuh. Hah? Kenapa? Oh, dia yang makan tuh. Apa? Oh, itu yang dia makan. Orang siapa nih? Oh, ini dia. Oh, namanya.